Ngati ife a DPP sitikulola kuti Bilal Karimu abwere adzatijoine. Club Junta, building better Africa. Please, please, chonde atsogoleri athu kuntunda, musatigulisire udindo athu ndi makaladiwa. Makaladiwa moyo wawo ife tikuwadziwa bwinobwino, ndife pano. Uyu ndi Gash Frank amene akulankhula ndithu molimba mtima kunena kuti makaladi sitikuwafuna ku chipani chathu cha DPP, ndi anthu oyipa. Kodi mawu amenewawa mundale ndi oyenerera? Kwa ine mawu amenewa ndi olakwika, sakuyenera kulankhulidwa ndithu ndi munthu woti akufuna udindo kapena kuti akufuna kutumikira Amalawi. Kuno ku Nsanje Lalanje kuli MP ndithu amene anayimirira pa independent ndipo wapambana. Anthu aku Nsanje Lalanjewo ndi amene asankha kuti ayi akulu, mufune musafune, inu pitani mukagwire ntchito limodzi ndi APM, chifukwa ife kuno tamuvotera APM ndipo tamuwinitsa. Mavoti 20 chakuti 1000 amene tapereka kwa APM, mavoti 13,000 kukupasa iweyo chifukwa takukonda, motero pitani mukagwirire ntchito limodzi. Koma a Gash Frank kuphatikizana ndi Mai Gladys Ganda akubwera poyera kunena kuti sitikufuna makaladi kuno, makaladi ndinu anthu oyipa. Kodi makaladi wayipa lero? Anthu aku Blantyre komwe ku Banana uko amuvotera ndithu Suleiman. Kodi mufuna kundiuza kuti anthu aku Blantyre avotera munthu olakwika chifukwa Suleiman ndi mkaladi? Anthu akuno ku Nsanje Lalanje komwe ku Mlonda wadi, khansala amene amuvotera kumene koko ndi mkaladi, Musa Fachi. Mufuna kundiuza kuti anthu aku Nsanje Lalanje ku Mlonda wadi avotera munthu oyipa? Kodi mawu amene wawa mukuwaona kuti ali bwinobwino inuyo ngati azitsogoleri? Nanu Mayi Gladys Ganda, mukuziona kuti powatuma anyamatawa alankhule mawu oterewa kapena kuti alankhule zimene mwatuma kuti azilankhulazi, mukuona kuti zimene zizi zikupangisani inuyo kutenga mpando wa ku Nsanje Lalanje? Fwa ngati anthu sanakukondeni pamene mukuyimirira pa chipani chabwino kwambiri, chipani chokondedwa, chipani chopanda mavuto m'Malawi muno, kuli bwanji inuyo mukanayima pa independent? Mukundiuza kuti mukanadusa? Nanu kuntunda kwa DPP, muonesese izizi ndiye mugwiritse, chifukwa ngati mayiwa anthu sanawakonde kuwavotera atayimirira chipani chanu, ndiye kuti anthu aku Nsanje Lalanje anaonamo vuto, chifukwa iwo anali kale MP kuno, koma chifukwa cha vuto imene anapezeka nayo iwowa nkona anthu sanawakonde iyayi, chifukwa mayiwa akanatha kudusa bwinobwino, koma vuto ndi iwowa. Chifukwa chopanda chikondi ndi anthu aku Nsanje Lalanje, nkona anthu aku Nsanje Lalanje nawo awabwezera chipongwe chimene awapanga kwa zaka 6 opanda chitukuko. Nawo anthu aku Nsanje asankha chitukuko ndipo asankha Bilal Abdul Karim. Nako ku Chikwawa South ngati amusankha Ilias Karimu, kusonyeza kuti aonamo masomphenya. Ndiye inuyo ngati mukuti yayi, ifeyo anthu amene sitikuwafuna, uyu Ilias Karimu ndi m'bale wake Bilal Abdul Karimu sitikuwafuna, kusonyeza kuti mukuwakana anthu aku Chikwawa South, mukuwakana anthu aku Nsanje Lalanje, chifukwa anthu aku Chikwawa ndi aku Nsanje ndi amene awauza anthu akuti inu mukuyenera kugwira ntchito limodzi ndi APM, mukuyenera kugwira ntchito limodzi ndi DPP. Ndiye inu muzikabwera kulankhula zimenezi, sonyeza kuti mwayamba tsankho mu nthawi yoti simunalumbiritsidwe yet. Ndiye mukalumbiritsidwa muti yabwatu mpaka natu. Mukalumbiritsidwa ndiye tikanika oloko kumwa madziwotu, chifukwa tsankholi ndiye mwalawirira nalo kwa basi. Ineyo ndikukupemphani kumene koko ku DPP, onesesani kuti mchitidwe uwu usapitirire, khalidwe ili isapitirire, chifukwa ikapitirira muononga nalo chipani chanu, chipani chanu chiwonongeka. Kunoko anthu chipanichi achikonda ndipo amachikonda, koma ngati izi zingapitirire muononga chipani mu nthawi yosayenerera. Pangani zimenezo zomwina mutalamulira kale zaka 5 zoti ungodikira kuti voteso, koma pakali pano muononga chipani.